Bydd rhai neu hadnabod fel Stacey o'r gyfres boblogaidd Pobl y Cwm. Bydd eraill wedi'i gweld yn ddiweddar ar lwyfannau Cymru yn gyflwyno'r cymeriad Shirley Valentine. Bydd nifer yn gwrando arni ar Radio Cymru ar fore Sadwrn. Heddiw, rydyn ni'n estyn croeso cynnes iawn i'r actores, y cyflwynydd, y cynghorydd a'r gyfarwyddwraig Shelley Rees. Croeso cynnes iawn i ti ato ni heddiw, Shelley. Diolch! Nawr, byddais di i Llanhari ar gyfer y chweched dosbarth. Elli di esbonio rhywfaint o dy gefndir, un o ba ran o ronddo wyt ti? Wy'n dod o bentre o'r enw Ton Pentre, a fyna fi di byw erioed. Fi'n un o dair, plentyn canol, a wedyn is i ysgol gynradd Gymraeg yn Yswen yn Treorci. Is i ysgol uwchradd yn Rwydfelyn, achos dyna'r dalgylch, ond wedyn nes i symud fel wedwch chi i ysgol gyfun Llanhari ar gyfer y chweched dosbarth. A wedyn, wyt ti o gefndir Cymraeg neu pam y bu i dy deulu ddewis addysg Gymraeg i ti? Right, mae hwn o gwestiwn ddiddorol nag o fi ddim yn dod o deulu Gymraeg. Mam a dad ddim yn siarad Cymraeg. A wedyn, beth i gwyddodd oedd, pan oedd mam yn fach, dim ond un ysgol gynradd oedd ar gael yn y Rhondda, sef Ysgol Gynradd Gymraeg yn Yswen, ond nôl bryd ni, o ti mond yn gallu mynd na os oedd gyda ti riant yn siarad Cymraeg, ac oedd ma'n gi at y ci fi ddim. Felly oedd rhaid i mam fynd i ysgol Saesneg. Wedyn, 9 mlynedd yn ddiweddarach pan gath i frawd, erbyn hynny oedd ail ysgol Gymraeg wedi agor, ac oedd mwy o lefydd. So ath yn Uncle Simon i ysgol Gymraeg yn Yswen, a mae mam yn cofio gweld y cyfleoedd gath trwy yr addysg Gymraeg, sef gweithgareddau'r urdd, a rygbi, a perfformio'n gyffredinol, a ail iaith wrth gwrs. So nath yn fam i penderfynu, neith e ifanc, pan gaf i blant, maen nhw bendant yn mynd i ysgol Gymraeg, a dyna beth i gwyddodd. Oeddet ti'n hoff o berfformio erioed, felly pa glybiau nes ti pryd o ti'n ifanc? Wel, o'n i'n blentyn eitha... Sa'n siŵr os taw drwg yw'r gair. Siaradus. Siaradus, ie. Clown, bydden ni'n gweud wastad moyn neud i bobl i chwerthin. A fi'n credu bod hwnna'n dod o'r ffaith bod fi'n blentyn canol. So oedd yn chwaer i yn soprano, oedd hi'n licio canu a pethau. Wedyn wrth gwrs oedd yn chwaer arall i hi, oedd y babi wedyn. Ac o'n i rhywle yn y canol ddim cweit yn siŵr iawn le o'n i'n ffito mewn. A nath ma'n gi, oedd hi'n arfer wneud sioiau ac oedd hi'n gantores. A pan o'n i'n 7 oed, nath ma'n gi gweithio'n fam, fi'n credu nela fe les iddi hi fy mewn sioiau, pantomimes falle. A dyna be nes i, felly o'n i'n rhan o Rhondda Theatre Group yn y Pac yn Dar yn Treorci, a y panto gynta wnaethon ni oedd Cinderella. Ac yn ymhen i, o'n i'n meddwl mai fi oedd mynd i fod yn Cinderella. A wedyn o'n i'n hollol gytid i ffindo mas taw llygoden o'n i. Llygoden da. Llygoden da, ie. Ond yn syth, o'n i wrth y modd gyda wneud ffrindiau newydd, bod ar y llwyfan, y gwisgoedd, y colir, y goleuadau. A mae Theatr y Pac yn Dar mor special i fi o hyd, achos bob tro fi mynd na, fi wastad yn mynd nôl i y tro cyntaf fi es i ar y llwyfan. Felly o'n i'n rhan o amateur dramatics tu fas i'r ysgol, gyda Rhondda Theatre Group, o'n i hefyd gyda Spotlight Theatre Company, so pan o'n i bach yn hun wedyn, o'n i'n neud sioiau fel Oliver, a Grease, a West Side Story, a o'n i wrth y modd yn neud reina i gyd. A wedyn ges i gyfle i fynd i rhywbeth o'r enw HTV Drama Workshop. A beth oedd hwnnw, oedd gweithgaredd yn Gaerdydd ar y penwythnos, a le oedd ti'n cael cyfleoedd wedyn i gael clyweliadau gyfer teledu weithiau, theatr ac yn y blaen. Yn ogystal â gweithdai drama. A erbyn bod fi wedi mynd trwy'r broses o cael cyfweliad ac ail gyfweliad a cael cynnig mynd na, wnaethon nhw sylweddoli bod fi'n mynd i fod yn 16 o fewn 2 fis. A'r cut-off oedd 16 oed. Felly wnaethon nhw weid, dim pwynt i ti ddod am 2 fis, o'n i'n siomedig, ond newn ni gadw ti mewn golwg, newn ni gofio amdano ti, cario ymlaen i wneud drama tu fas i'r ysgol, a os deith rhywbeth, os deith rhyw glyweliad ar gyfer rhyw brosiect, ni'n meddwl bod ti'n iawn iddo fe, newn ni gysylltu. O'n i'n mor upset ac o'n i byth yn meddwl bydden ni'n clywed wrthyn nhw eto. Ond wedyn rhyw 6 mis yn ddiweddarach, falle dim hyd yn oed hynny, gath mam galwad ffôn yn gofyn os bydden ni yn wneud cyfweliad ar gyfer drama lwyfan oedd yn mynd i Lundain. Felly ath mam a fi lawr i Coleg Cerdded Drama yn Gaerdydd, cael y clyweliad, a ges i gynnig y rhan. Felly, tra bod fi'n neud yn tygau,
o'n i hefyd yn Llundain yn neud drama lwyfan, a wedyn wnaethon ni neud tua 6 wythnos yn fyna fi'n credu, a wedyn daethon ni nôl i'r Sherman yn Gaerdydd i gwpla fe, tra bo fi hefyd yn trio adolygu. O ti'n neud rhyw fath o chwaraeon neu rhywbeth, neu ti'n mynd i unrhyw gyfle? O, no, yn chwaraeon oedd yn peth i, yn enwedig pan o'n i yn Rydfelen, o'n i'n neud lot o athletics, o'n i'n gapten ar y tîm pêl-rwyd, o'n i'n is-gapten ar y tîm hoci, ac o'n i wrth y modd, o'n i'n chwarae hoci, Bontypridd fyd tu fas i'r ysgol. Pan am nes i a Pobl y Cwm, nes i ymuno'r tîm pêl-droed, fi oedd yn unig ferch na, ond o'n i wrth y modd yn neud chwaraeon. Ond mae'n rhyfedd achos pan ddes i Llanhari ar gyfer y chweched, le yn Rydfelyn o'n i'n neud y drama tu fas i'r ysgol a neud chwaraeon yn yr ysgol. Nath pethau newid yn gyfan gwbl man hyn. Nes i dechrau neud drama yn yr ysgol, ond o'n i'n neud chwaraeon tu fas i'r ysgol, achos a bod yn onest, erbyn bod fi wedi cyrraedd man hyn yn y chweched dosbarth, oedd y tîm pêl-rwyd a'r tîm hoci wedi sefydlu. A oedd yr athrawes yn trial gweithio fi, dere ymarfer, ond i ddim eisiau sefyll ar draed neb oedd wedi bod yn y tîm na ers spel. Felly nes i gadael y chwaraeon yn fyna, achos o'n i newydd symud ysgol, o'n i ddim eisiau colli ffrindiau yn barod. Fel sonais ti, fe ddewysais ti symud i Llanhari ar gyfer y chweched, wyt ti'n cofio dy ymweliad cyntaf ar ysgol? Ydw, fi'n cofio mam yn dod lawr â fi, a fi'n cofio cefyd dros y bont, a cwrdd â Mr Peter Griffiths, arwr, a wedyn nath e ddangos ni rownd yr adeilad, a wedyn fi'n credu oedd hwnna ar ddydd Gwener, a wedyn o'n i'n dechrau ma ar y dydd Llun. A eto, nath Mr Griffiths cwrdd â ni, a beth nath e, ac o'n i mor nerfus, a o'n i'n nabod neb ma chwaith. Felly, beth nath e, oedd y buses yn cyrraedd, a nath y person cynta, nath e weithio fi bod e'n bwriadu wneud e, oedd e person cynta o'r weched sy'n dod trwy drws na, ti'n mynd off dyn nhw. A ni fel, na, please. A ta beth, dath y ferch mae'r enw Karen mewn trwy drws, a nath e alw ddi draw, nath e wei Karen, dyma Shelley, dyma Cara hi, please, a dangos i rownd. A dyna beth i gwyddodd. So dde bach yn, o'n i'n teimlo bod fi in at the deep end, ond fi'n credu taw fel yna oedd y ffordd ore, a dde'n checo mewn arno fi drwy'r amser, ond nes i'n ffrindiau'n go gloi me, oedd hi just yn deimlad mor gynnes, ac oedd e'n just yn teimlad hollol ddiarth i fi, o'n i wedi gadael yn ffrindiau i gyd tu ôl, o'n i'n siŵr iawn ynglyn â drama, chwaraeon a hwnna i gyd, a ges i'n rhoi sawi me, ac o'n i'n hapus me yn syth. O'n i'n gwybod yn ffordd rownd, cofiwch, ond fi dal ddim nawr. Ond oedd pawb yn groesawgar ac yn gynnes, a dyna beth i fi'n cofio pan bod fi'n meddwl am Ysgol Llanhari, oedd mor groesawgar, oedd bobl, a'r ffordd oedd bobl yn fodlon i fi fod yn rhan o'r grŵp drama, neu beth bynnag. Croeso cynnes oedd bawb te. Ie, oedd e'n lyflu, ac o'n i wedi dyfaru bod fi ddim wedi dod me reit trwy ysgol uwchradd. O'n i'n hapus iawn me. Felly, fe ddwedes ti wrthyn ni ar dy ymweliad diwethaf fod dod i Ysgol Llanhari wedi cryfhau dy Gymreigdod. Helly di esbonio sut ddigwyddodd hynny? Fi'n credu mae e'n mynd nôl i yn Rydfelyn o'n i'n ei chwaraeon, a bod yn onest, o'n i ddim yn siarad lot o Gymraeg na, am ryw reswm, a sa'n gwybod pam, sa'n gwybod os taw yn ffrindiau o dde, sa'n gwybod os taw bach o rebelion o dde, fi ddim yn gwybod beth oedd y rheswm, ond oedd dim lot o Gymraeg o'n gwmpas i, a bod yn onest, a wedyn pan des i man hyn a gweld yr ymdrech oedd bobl yn neud fan hyn, a hefyd oedd rhan ohono fi yn teimlo bod Cymraeg fi ddim yn ddigon da chwaith yn Rydfelyn, achos bod fi'n dod o deulu di Gymraeg. Felly o'n i wastad ofn cael pethau'n wrong. Ond erbyn i fi gyrraedd man hyn a gweld bod bobl eraill yn teimlo'r un peth a fi, a bod bobl yn gefnogol, yn hytrach na chwerthin ar ben rhywun, bod bobl yn gadael i ti wneud mistake a wedyn helpu ti mas trwy gweithio ti beth yw'r treiglad cywir neu beth bynnag. O'n i jyst yn teimlo bod e'n iawn i fi allu wneud man hyn, a bod e'n, erbyn i fi gyrraedd man hyn, oedd e'n teimlo'n
sa'n siŵr os taw cool yw'r gair cywir, ond oedd e'n teimlo'n iawn i siarad Cymraeg. O'n i moyn, achos hefyd, o'n i moyn ymdrechu ffito mewn yma hefyd, o'n i moyn neud yng ngore, o'n i moyn neud ffrindiau, o'n i moyn bod yr athrawon yn meddwl bod fi'n ddisgybl da. A just mwy o Gymraeg, o'n i'n clywed mwy o Gymraeg, ac o'n i moyn bod yn rhan o hwnnw. Pa bynciau astudiais ti a pha atgofion sydd gyda ti o'r gwersi yma yn Llanhari? Wel, nes i wneud drama, a Miss Lowry Cynnan oedd yr athrawes bryd hynny, a ni wrth y modd yn y studio drama. Dyna le o'n i hypusa yn y studio drama. Ac oedd 2 ddosbarth yn cael ei ddysgu ambell waith gyda'i gilydd. A fi'n credu beth nes i sylwi oedd y gwahaniaeth yn yngwaith ysgrifenedig i, le oedd hi mor gefnogol ac yn barod i helpu. Achos eto, oedd yng Nghymraeg ysgrifenedig i ddim yn ramadegol gywir, dwi'n meddwl, ond oedd hi yn rhoi'r amser a'r help a'r gefnogaeth na i fi i allu wedi, mae'n oreit, just mentra e fe, wedyn allan ni helpu ti mas. Perfformio, ni'n gwybod bod fi'n oreit yn fyna, ond hi actually nath roi, pan o'n i yn Rydfelyn, bod fi'n neud ambell i sioe ysgol, ni wastad yn y corus, wastad yn y bac. A man hyn ges i glyweliad ar gyfer, oedd yr ysgol yn neud mae hen wlad fy nhadau, drama lwyfan, drama gerdd, a ges i clyweliad am hwnnw, a o'n i yr un mor sioct a neb arall bod fi wedi cael y prif ran. Ond hefyd, o'n i'n really poeni i fynd nôl i'r peth chwaraeo yna, le o'n i'n meddwl, o, dwi wedi sathru ar draed rhywun mynd nawr, wrth do mewn i'r ysgol, fi yw'r ferch newydd, a fi newydd gael y brif ran. O'n i'n really becs amdano fe, ond oedd pawb yn hyfryd amdano fe, a nes i fagu lot o hyder trwy hwnna. O'n i hefyd yn neud astudiaethau cyfryngau, ond o'n nhw ddim yn neud yn yr ysgol. Felly oedd yn rhyfeddol, o'n nhw'n hala ni ar bws, o'n i'n dal y bws tu fas fan hyn, ac o'n nhw'n mynd â ni goleg Pontypridd, oedd reit drws nesau i ysgol Gefn Rydfelyn. So wedyn o'n i'n cael gweld yn hen ffrindiau. Ond o'n i'n neud hwnnw yn fyna, ac o'n i wrth y modd yn fyna. Achos dyna beth o'n i'n gwybod bod fi eisiau neud y cyfryngau. Felly o'n i'n neud pethau cool fel hyn. O'n i'n neud sioe radio, ac yn trafod, just mynd â ni mas o fyd drama i popeth arall o gwmpas drama a theatr. A o'n i wastad eisiau neud sioe radio a gwybod am fwy o bethau technegol. Ie. Wel, rydyn ni'n paratoi i berfformio sioe gerdd yn yr ysgol wythnos nesa. Wythnos nesa? O, ma hwnna di hedfan yn do fe? Ydy. Pa gyngor sydd gen i ti i ni cyn yr wythnos fawr? Bydden ni'n gweud i wneud yn siŵr bod chi wedi paratoi, achos os i chi wedi paratoi, os chi'n gwybod beth chi'n neud, os chi'n gwybod le mae'ch gwisgoedd chi, allwch chi wedyn joio'r perfformiad. Felly, mewn unrhyw fath o berfformiad, y paratoi sy'n bwysig. Os yw hwnna wedi cael ei wneud yn iawn, allwch chi gael y leisens wedyn. I really joio, a na beth bydden ni'n gweud, yw mwynhewch e. Pa sioe chi'n neud to? Gris. Gris, of course, ie. O, fi eisiau dod i weld hwnna. O'n i fes sylweddoli mae wythnos nesaf dde. Felly nid Llanhari yn unig sy'n dathlu'r 50 eleni, ond mae'r opera sefon Pobl y Cwm hefyd yn dathlu'r wythnos hon. Beth yw'r cyswllt rhwng y sioe heno wnes ti yn y chweched a dy ran yn yr opera sefon Pobl y Cwm? O, cwestiwn da. Oedd athro yn yr ysgol, oedd e ddim yn dysgu fi. Dr Dylan Jones oedd ei enw fe, ac o'n i ddim yn sylweddoli pan o'n i yma bod e'n briod gyda cynhyrchydd y gyfres. Felly pan wnaethon ni perfformio Hen Wan fy nhadau, ar ôl un o'r nosweithi, ar ôl perfformio, dyma Glenda Jones, sef gwraig Dr Jones, yn dod lan atau ac yn gweud pwy oedd hi, ac o'n i'n starstruck, achos o'n i yn gwylio Pobl y Cwm gytre. A nath hi weid bod hi wedi mwynhau y perfformiad, a nath hi weid pan i ti'n gadael ysgol, wyt ti'n fodlon gadael i fi wybod, achos bydden ni wrth y modd yn cadw mewn cysylltiad, gweld sut mae derfa di wneud, a gweld os oes rhywbeth yn codi yn Pobl y Cwm, felly di drio cael ran yn y fe falle. A dyna'n gwmws beth nes i, pan nes i adael yr ysgol, o'n i wedi bod mewn cwpl o ddrama, o'n i wedi bod yn Llundain, o'n i wedi wneud ffilm, o'n i wedi wneud cwpl o benodau rhaglen ysbyty ar enw Glanhafren, ond yn y cyfamser hefyd, o'n i hefyd wedi sgrifennu at i ddyn syth, a gweud, fi wedi cwpl ysgol erbyn hyn, dyma'r llythyr, wnaethoch chi ofyn amdano fe, just llythyr bach i adael chi wybod bod fi nawr yn rhydd petai rhywbeth yn codi. A
fi'n cofio'n gwmos faint o amser ath heibio, ddim yn hir iawn, ond wedyn ges i alwad ffôn yn gweud, yn gofyn i fi fynd mewn, achos oedd Glenda Jones wedi creu y teulu newydd mae sef y Joneses. Ond bydden ni erioed wedi cael y cyfle yna heblaw bod fi yn Ysgol Llanhari, heblaw bod ni wedi cwrdd yn gilydd. Ie, cyfleon da. Yn gwmos ar peth yw, ti ddim yn gwybod bod e'n mynd i ddigwydd, o'n i'n ymwybodol o'r link, felly oedd e'n hyfryd, ond ti byth yn gwybod, dyna'r peth arall, ti byth yn gwybod pwy sy'n y gynulleidfa yna. Sut profiad yw ffilmio opera Sebon? Wyt ti'n cael pobl yn hadnabod fel Stacey, neu? Ydw, a mae'n odd, actually, achos wi ddim wedi bod yn y gyfres, really, ers rhyw 8 blynedd, ond le bynnag fi'n mynd, mae bobl yn galw fi'n Stacey. Oedd dy fi hen aunty, oedd hi'n nabod fi ers bod y diwrnod ges i'n ngeni, a o'r diwrnod dechreuais i Pobl y Cwm, nath i ddechrau galw fi'n Stacey. Oedd e'n bizar, a fi wedi bod yn gweithio yn y gogledd yn ddiweddar hefyd, ac oedd e'n ryfeddol gymaint o bobl oedd yn nabod fi fel Stacey lan, achos fi'n angofio bod yn onest, achos bod fi mor iwst iddo fe. Ond, felly mae Pobl y Cwm yn dathlu pen-blwydd yn 100% o'r wythnos hon, sydd yn anhygoel bod raglen dyledu yn mynd mlaen mor hir. Felly mae lot o ddathlu, lot o raglenni, ni wedi gwneud noson lawen Pobl y Cwm, dydd Sul, o'n i'n ffilmo penod Gogglebox Pobl y Cwm, a wedyn mae dŵ mawr yn y studio nos fori, a mae 3 ohonon ni'n canu yn hwnnw, mae parti gael, ond mae e just yn hyfryd i fod yn rhan o'r dathliad, achos wrth gwrs mae'r ysgol hefyd yn 100%, mae Pobl y Cwm yn 100%, o'n ni'n 100% eleni, so oedd 1974 yn flwyddyn eitha cool yn dod e. Felly, cyfnod hapus iawn yn dy fywyd, a sut deimlad na wnaethon nhw lladd dy gymeriad? Wel, sa'i wedi cael yn lladd. Felly, mae Stacey yn Llundain, yn redig gwesti, ond mae mam a brawd Stacey, sef Cath a Mac, dal yn Cwmderi. Ond wythnos hon, mae Stacey yn dychwelyd nôl i Cwmderi. So ti'n clywed Cath a Mac yn siarad am Stacey yn aml, a gan bod yn onest, fi wedi cael cwpl o gynigion i fynd nôl, ond just bod fi ddim wedi bod ar gael. Ond mae rhywbeth yn digwydd yr wythnos hon sydd yn troi bywydau'r Joneses wyneb i weired. A oedd e mor lyflu i fynd nôl na. Wnaethon ni ffilmo fe mis Mehefin. Just un diwrnod o ffilmo nes i, des i nôl o'r gogledd i wneud e, wedyn mynd syth nôl lan. A oedd yn ryfedd achos o'n i'n sefyll ar y set, ac o'n i gyda yr hen gast, a ni gyd yn ffrindiau mawr, ni gyd yn trysto'n gilydd, ond o'n i'n teimlo fel bod fi'n byd ar y 15 eto. Oedd e just, o'n i'n teimlo fel bod fi'n mynd nôl mewn amser, ac oedd rhaid fi stopo am bell waith, a just edrych o gwmpas a meddwl, just cofia hwn, cofio'r teimlad sy'n mynd achos oedd e just yn lyflu. A gaethon ni gyfle i weld penodau wythnos rhyw bythefnos yn ôl. Nath BAFTA wneud noson i ddathlu pen-blwydd Pobl y Cwm. A mae'r penodau'n briliant, a mae lot o yr hen gymeriadau yn popo mewn, felly mae'n... fi'n excited iawn i weld nhw mewn mas ar y teledu. Ond, es ti ddim i'r coleg na'r prifysgol? Wyt ti'n difaru hynny neu'n meddwl i hynny agor drysau gwahanol? Pwy a oer fe, a nes i hala lot fawr o amser yn ystyried hwnnw, achos fel wedes i, es i syth mewn i weithio o'r ysgol. Gyda'r bwriad weithiau o feddwl, allai wastad fynd i'r coleg, neu allai wastad fynd i'r brifysgol. A digwydd bod, nes i ddim stopo gweithio. O'n i hefyd yn ymwybodol iawn, o'n i moyn mynd i goleg yn Llundain. Ac o'n i'n gwybod bod e'n ddrud ofnadw, ac o'n i hefyd yn gwybod bydde teulu fi methu ffwrdd o hala fi. Ddim just y cyrsau hunan, achos falle bydden ni wedi bod yn ddigon lwcus i gael rhyw ysgoloriaeth. Ond i fi cael byw yn Llundain, o'n i'n gwybod bydde teulu fi just methu ffwrdd o fe. Felly, o'n i just wedi sort of meddwl, gewn ni weld beth sy'n digwydd. A just digwydd bod aroses i yn Pobl y Cwm am rhyw 2 blynedd a hanner, wedyn wnaethon nhw hala Stacey bant i'r brifysgol, a des i mas o Pobl y Cwm, a wedyn o'n i'n neud lot o jobses, a o'n i'n meddwl, falle taw dyma'r amser dylai bod fi'n edrych i fynd i goleg drama. Ond, caris i mlaen i weithio, o'n i'n gweithio ar y llwyfan, o'n i'n neud teithiau gwahanol, a wedyn ges i'n ferch,
A pan o'n i disgwyl lowri wedyn, ges I gynnig I fy nôl I Pobl y Cwm. Felly, o ran dy grefft, sdim byd gwell na dysgu, yn enwedig sut I actor dyledu, sdim byd gwell na bod yn rhan o rhywbeth fel Pobl y Cwm. Achos mae'n mor gloi hefyd. Fi'n cofio ddim yn gwybod beth oedd iaith y set pan o'n nhw'n gweud pethau turnover, o'n I fel, rhaid ma beth yw hwnna feddwl. Ond ti'n dysgu a mae rhaid ti dysgu'n gloi. A hefyd pan ti'n neud sebon, mae ail greu emosiwn. Mae rhaid ti gofio continuity. Mae rhaid ti really cofio dy lanes. A wedyn wrth gwrs, ti'n ffilm o golygfa, mae rhaid ti angofio fe wedyn y syth, achos ti syth mlaen i'r nesa. A wedyn ti'n cwpla dy ddiwrnod, ti'n mynd adre, ti'n dysgu lanes y diwrnod canlynol. Felly mae'n mor gloi, ond mae'n saff I weid taw ar Pobl y Cwm nes I ddysgu y grefft o teledu bydden ni'n gweud, achos a fi'n gwybod bod rhai bobl yn eitha snobyddlyd ynglyn â actor sebon. Mae dy fi edmygaeth masif I actorion operau sebon, achos mae'r disgybleth mae rhaid I gael yn anhygoel. Ie. Rwyt ti hefyd wedi chwarae gymeriad sydd yn gyfarwydd iawn I ddisgyblion Llanhari, sef Shirley Valentine. Do. Mae nifer o ddisgyblion wedi darllen cyfieithiad Cymraeg y ddrama hon fel rhan o'r gwaith cwrs llenyddiaeth. Mae gymaint o gwestiynau i'w holi, fel sut gymeriad oedd hi i'w chwarae? Un o'n hoff gymeriadau. Nes I hwn 2 flynedd a hanner yn ôl, ond I fod wneud yn gynt, ond wedyn dath Covid, felly nath I roi stop arno fe. A peth cyntaf fi'n cofio oedd, amher, sioe un person. Just fi wrth yn hunan, a mae'n sioe eitha hir a bod yn onest. Fi'n credu oedd yr hanner gyntaf dros awr, yr ail hanner wedyn le mae hi bant yn groeg, rhyw 40-45 munud. Felly, ti ar y llwyfan a ti wrth dy hunan. Felly, y peth cyntaf, o'n I mor excited, ond o'n I hefyd yn poeni sut I fi mynd I ddysgu hwn I gyd. Beth os anghofiau rhywbeth, beth os I fi just ddim yn gwybod beth sy'n dod nesaf ar y llwyfan, sneb na I helpu. Ond o ran y ddrama I hunan, mae lot fawr o bobl yn gyfarwydd gyda Shirley Valentine. Mae stori hi'n anhygoel. Mae'r sgript mor glyfer. Fi'n cofio y cyfrwyddwraig Gaynor Styles yn gweithio fi, just gweud Paid a meddwl bod ti'n goffa bod yn ffansi yn acto. Just gweud y stori, na gyd sy'n rhaid ti'n neud. Achos a mae hwnna'n arwydd bod rhywbeth wedi cael ei sgrifennu'n dda. A wedyn nath Manon Eames, nath hi wneud cyfieithiad o waith Willie Russell. A hefyd, oedd hi wedi adnewyddu fe tyn bach a moderneiddio top y ddrama. A gosod hi yn Merthyr fyd. Felly oedd hwnna'n briliant. Ond o'n i just yn, oedd e'n ddiddorol mynd mewn I fyd le ti'n ware cymeriad a hefyd yn yr hanner gynta, yn yr olygfa gynta, ti'n gweld Shirley yn dod mewn, mae bag o tato gyda hi, a mae'n dechrau pilo'r tato yma, a mae'n dechrau gwneud nhw yn chips a pethau, a erbyn diwedd yr olygfa gynta, mae hi di coginio'n fyw ar y llwyfan, a chips, a di wneud bara menyn hefyd. Ac oedd dad I weld y sioe, o ti'n gweld fi'n dod I deep fat fry ymlaen, o ti'n gweld fi'n mynd nôl a checo, o ti'n gweld yr olew a stwff, o ti'n gweld fi'n crac o rwy. Oedd dad yn meddwl bod rhyw twll yn y wal a bod rhywun yn swapo beth bynnag o'n i'n rhoi mewn ac yn rhoi chips oedd wedi cael ei wneud. A hefyd o ti'n gallu gwynto'r peth oedd ffrind I fi, dath ei weld y sioe rhyw 2 gwaith o wedi rai fi fi'n gytra cael bath, o'n i'n gwynto a chips. A wedyn nath ffrind arall I fi, nes i'n gweld I ar ôl y sioe, o'n i'n meddwl, falle oedd ddim yn licio fe, falle oedd ddim yn siarad y fi ar ôl ni. Ond wedodd hi, nes I clapo, es I syth adre, achos o'n I moyn a chips, wedodd hi. Ond, so oedd e'n heriol o ran dysgu, cael yr holl wybodaeth yna. Gymnes I 3 mis I ddysgu'r sgript. Ond erbyn o ti'n gwybod hi, nath e actually cymryd lot fawr o amser I fi anghofio hi hefyd. A sut es ti I ddysgu'r holl unella? Os yna unrhyw tactegau dy ti neu... A beth nes I gymryd 3 mis. O'n I wedi gosod heri'n hunan, achos yn yr act gyntaf mae dy ti 2 olygfa. So, o'n I wedi gweithio'n hunan, right, mis Hydref, os I fi'n neud paragraff y dydd, neu tudalen y dydd, beth bynnag gallai ffito mewn I'm mhen, achos weithiau mae dysgu leins yn haws na gilydd. Mae'n dibynnu ar beth arall sy'n mynd mlaen yn dy fywyd I, ond diwe sut ti'n teimlo. Felly, o'n I wedi gosod her I wybod yr olygfa gyntaf erbyn diwedd mis Hydref.
A wedyn, o'n i'n cysgu chwaith achos o'n i'n dysgu rhywbeth, a o'n i'n mynd i'r gwely, oedd rai fi redig y leins o'n i wedi dysgu. Wedyn oedd rai fi fynd nôl o'r dechrau a mynd lan at y pwynt na. A os nag o'n i'n gallu cofio rhywbeth, o'n i lan wedyn, mas o'r gwely yn edrych trwy'r sgript. A wedyn, mis Tachwedd wedyn, o'n i'n dysgu'r ail olygfa, sef yr olygfa le mae hi'n barod i fynd. A wedyn, mis Ragfyr, nes i weid, reit, sdim ots am Nadolig a stwff, mae rai fi ddysgu ac 2, sef pan bo hi yn groeg. Erbyn nos Galan, byddai'n gwybod hwn. Dyna'r her mis Medi o'n i wedi gosod i'n hunain. Lwcus neu anlwcus i fi, dros dolyg ges i Covid. Felly o'n i yn gwely. A oedd hwnna wedi rhoi digon amser dy fi wedyn i ddysgu'r ail act. Felly, am 7 o'r gloch ar nos Galan, nes i redeg y ddrama, nes i weidio mas yn uchel, ac o'n i'n gwybod i. A wedyn beth o'n i'n neud wedyn, cos o'n i'n mynd mewn ystafell ymarfer dechrau mis Chwefror, felly oedd Ionawr gyda fi. A beth o'n i'n neud wedyn, o'n i'n recordo bits bach ar y ffôn, rhyw 2 dudalen, ac o'n i'n gryndo na fe yn y car yn mynd nôl i'r gwaith. A felly oedd e just yn aros yn ymhen. Felly, pan nes i mewn i'r stafell ymarfer, achos bod Shirley mor brysur gyda props, gyda neud o'i a chips a bethau fel yna, o'n i ddim eisiau bod yn ystafell ymarfer gyda sgript yn llaw, a bod ymhen i lawr yn trial darllen leins. O'n i eisiau bod yn rydd i allu arbrofi wedyn gyda'r props i gyd. Felly, dyna be nes i. Yn debyg, sut ydy ti'n rhoi dy hun yn sgidiau Shirley cyn bob perfformiad? Wel, fi bach o creature of habit. Felly, beth o'n i'n neud oedd wneud yn siŵr bod fi'n cyrraedd y theatr. Pwy theatr o'n i ynddo fe, o rai fi, o'n i'n cyrraedd yn erbyn 4:45. A wedyn, bydden ni yn cael disgwyl y de, gweud helo wrth bawb. Erbyn 6:45, bydden ni wedi newid mewn i ddillad Shirley. Bydden ni wedi dechrau rhoi curls yn yngwallt. Ond wedyn, tua 6:45, bydden ni wedyn yn mynd ar y llwyfan ac yn rhedeg y 5 munud gynta. Achos oedd actor di gweithio fi, actor oedd di wneud sioe un person o blaen, a ei weid, os i ti'n dechrau meddwl am y perfformio, am y ddrama i gyd, ti'n mynd i fynd yn confused i gyd a ti'n mynd i fynd mewn i banic. Felly, y peth gorau ti'n neud yw canolbwyntio ar y 5 munud gynta. Pan eid i trwy'r 5 munud gynta, bydd y nerfs wedi setlo a bydd popeth arall yn dod. A ar y pryd fi'n cofio meddwl, o, di'n serious? Achos o'n i'n neud yn gwmwys beth oedd e'n gweud, o'n i'n panic, o'n i'n meddwl am bethau oedd yn digwydd yn yr ail act, a nag o'n i wedi dechrau'r act gynta. So na beth o'n i'n neud wedyn, oedd just redeg a symud y 5 munud gynta, a wedyn oedd e'n hollol iawn, oedd y gweddill yn dod. A nes i ddysgu i wir trysto'n hunan ar y llwyfan, achos o'n i yn anghofio llinellau, a beth sy'n dda am Shirley Valentine ac am ysgrifennu yw mae jokes, neu mae rhywbeth yn codi mewn rhyw lein yn golygfa 1, a wedyn mae joc arall yn codi yn olygfa 2, a wedyn mae trydydd joc wedyn yn codi yn act 2. A felly fi'n cofio meddwl, fi di anghofio'r lein na, os na fi'n neud rhywbeth nawr, os na fi'n nôl i hwnna, bydd y joc wedyn yn yr ail olygfa ddim yn ei sens, yn enwedig yn act 2, a wedyn, o ti'n goffa meddwl mor gloi, ac o'n i'n gwybod y sgript mor dda erbyn ni, o'n i'n gwybod gallen ni fynd nôl a just planto'r linell na nôl mewn na. Ond fi hefyd yn cofio'r cyfarwyddwraig yn gweithio fi, sneb arall yn gwybod y sgript, pam ti'n becso? Bydde neb yn gwybod os i ti di neidio ti dalen. A ni fel, pam bod fi di bod yn panico? Sneb arall wedi dysgu fe, os e? Ond o'n i'n gwybod, felly o'n i eisiau rhoi perfformiad cyflawn. Bydde ni, so ni'n gwybod bod fi di sgipo ti dalen, bydde hwnna'n yn feddwl i trwy'r perfformiad, felly o'n i'n gwybod mae rai fi fynd nôl, a mae rai fi gael hwn mewn. Dyma ofyn am gyngor arall. Yeah. Sut yw ti'n ymateb a delio gyda gweld wynebau cyfarwydd yn y gynulleidfa? Wel, beth nes i gyda Shirley Valentine oedd, achos mae Shirley Valentine trwy'r perfformiad i gyd yn siarad gyda'r gynulleidfa, a o'n i'n really poeni am beth os i fi'n dal y llygad y rhywun. Beth nes i oedd pido roi contact lenses mewn. So, beth o'n i'n gallu gweld siap pobl, achos y goleuadau a pethau, ond o'n i'n methu gweld gwynebau pobl, achos oedd dim spectol mlaen dy fi, ac oedd dim contact lenses mewn dy fi. Felly dyna sut oedd rai fi wneud hynny, achos o'n i ofn dal y llygad rhywun, a wedyn mynd yn eitha distracted gyda, helo, fi'n abod ti. Bydde brain fi wedi dechrau wneud na. Felly beth nes i oedd just penderfynu, wel, os na allai weld nhw,
fi ddim callach. Byddwn ni byth di meddwl am hynna. Ie, oedd e'n just, o'n i'n meddwl, reit, na'r unig ffordd allai ddod rownd hwnna, achos fel o'n i'n gweud, mae hi'n siarad gyda'r gynulleidfa trwy'r holl beth, felly mae rhaid ti edrych yn nhw. O'n i ddim eisiau gwneud y peth yna le weithiau ti'n edrych dros ben pobl, cos mae'n amlwg taw dyna beth ti'n neud, ti ddim wedyn. A hefyd, pan ti'n neud rhywbeth fel Shirley Valentine, o'n i siarad yn fam i neithio am hwn, achos ti'n gwybod, ti'n gallu teimlo bod bobl yn gwrando, a ti'n teimlo bobl yn agoshau ac yn pwyso ymlaen rhyw ffordd mwyn gwrando'r i stori hi. Ac o'n i'n actually weithiau yn cael bobl yn y gynulleidfa yn ymateb i ryw gwestiwn byddwn ni'n gofyn. Oedd bobl yn siarad nôl dy fi. Felly o'n i'n gwybod, ac o'n i'n gwybod o'n nhw chwerthin yn y llefydd iawn, o'n nhw hefyd yn dawel yn y llefydd iawn. A fi'n credu mai just achos ysgrifennu hwnna, achos bod wedi cael ei ysgrifennu mor dda. So oedd e'n helpu fi, o'n i'n gallu teimlo, o'n i'n gallu synhwyro beth oedd y gynulleidfa'n teimlo. O'n i'n gwybod, reit, maen nhw gyda fi, y cwbl sy'n rhaid fi wneud nawr y gweud y stori. Ond oedd yn real help o fi methu gweld gwynebau nhw. Mae hefyd gyda ti sioe radio gyda Rydion a Radio Cymru. Sut dechreuodd hynny? Wel, dath hwnna, oedd Rydion yn ysgol gyda chwaer fi. A fi'n nabod Rydion achos bod e'n gyflwynydd ar hyd y blynydde. A ni wastad yn gweud achos bod y ddoen o'n ni o'r Rhondda. A wedyn fe ddechreuon ni cyd gyflwyno noswaith gwobrwyo rhywbeth ar enw It's My Shout, sef cynllun i gael bobl mewn i diwylliant ffilm. A ni wedi bod yn gwneud hwnna gyda'n gilydd ers rhyw 8 mlynedd wedyn ni. A o'n i ddim wedi cyd gyflwyno o'r blaen, ond oedd e jyst yn gweithio ac o'n i dod mlaen i'n ffrindiau mawr. Mae ryd yn un o ffrindiau penna fi erbyn hyn. Felly beth i gwyddoedd oedd, nath un o penaethiad Radio Cymru oedd hi digwydd bod yn un o'r nosweithiau mewn gweld ni'n gweithio gyda'n gilydd. A o'n i'n abod i achos o'n i'n ysgol gyda'i. A nes i weid yn really cheeky, os chi byth mae cyfan nawr i Radio Cymru, wneud rydz a fi wneud e. O'n i erioed wedi wneud radio fel na. A wedodd hi, gofio i ni. O'n i fel, lyflu, diolch, yn meddwl, newn ni byth glywed am hwnna to. Ac oedd hwnna yn yr mis Hydref, a wedyn yn y mis Ebrill y flwyddyn canlynol, nath Ryds ffono fi, o'n i ar ymwyliau, wedodd e, ble wyt ti? Wedodd ti, fi ar ymwyliau, wedodd e, mae'r BBC yn trio cael gafel yn y ti. Pam? Maen nhw moyn i ni cyfro gwyliau rhywun ar Radio Cymru. Wir. Ie, pythefnos. Pythefnos o waith yw e. Mae hwnna'n ffab, ond sa'n gwybod peth cynt am radio. Wedodd e, wel na fi, ond newn ni ddysgu. So gyda ni sesiwn wedyn yn mynd mewn gyda just y ddesg a dod i mic on ag off a pethau. O'n i wedi bod yn y studios na'n cael cyfweliadau blaen. O'n i erioed wedi redeg sioe neu cyd gyflwyno sioe. A dyna beth wnaethon ni wneud pethefnos, wnaethon ni really joio fe. O'n i'n neud pethau twp fel gadael y mic ar agor a pethau, a y cynnyrchydd yn gweud lawr yn gwneud, Mike, mae'n rhaid i droi off! Neu o'n i'n siarad ffwl pelt, oedd y mic ddim hyd yn oed mlaen, o'n i'n neud lot o bethau fel yna. A wedyn, erbyn tuag at ddiwedd y flwyddyn honno, wnaethon ni'n neud stint o 3 mis gyda'n gilydd. A o'n i yn Covid wedyn erbyn hynny, a wedyn wnaethon nhw gynnig y sioe yn barhaol i Rydion Efynes. So ni wedi bod yn neud e ers ni. Trwy Covid, yn yr hen BBC yn Llandaf, oedd Rydion mewn un studio ar llawr gwylod y BBC yn y studio, ac o'n ni 2 fflo lan mewn stafell bach, fel rhyw cwtch bach, just fi microffon a Rydion ar FaceTime. A dyna sut oedd rhaid ni'n neud y rhaglen. O just gwylio'n gilydd trwy iPads. A wedyn, nôl yn 4 blynedd yn ôl nath y BBC newydd agor, a mae'r studios yn anhygoel fyna, mae popeth yn newydd yn nhw, mae'r ddesgs fel rhywbeth o outer space, mae nhw'n ffantastig, ac wrth gwrs o'n ni'n cael wedyn bod yn yr un stafell yn gilydd, felly ni'n lwcus iawn, ni'n cael lot o sport, a ni just wrth yn bodd, mae bobl yn galw ni weithiau'n DJs, a fi wastad yn gweud, wow, na, fi yw DJ, fi yw just yr un sy'n troi lan y siarad. Sa'n DJ, ond ni'n joio, really joio. A wyt ti'n mwynhau bod yn ti yn hytrach na chymeriad wrth gyflwyno? Ti'n ma beth, o'n i'n poeni am hwnna, achos fi'n berson sydd yn gor-rannu, felly mae'n dad i erbyn hyn yn gweud, os i ni gyda'n gilydd,
a bod nhw'n gweud rhywbeth, mae dad yn gweud, ti'n gwybod beth hwnna ar y radio di Sadwrn nawr. Ond fi hefyd yn ymwybodol, jyst achos bod e'n rhywbeth fi'n licio'n hunan, fi'n licio gwybod pethau am fywyd y person fi'n gryndo na fe. Fi wrth y modd gyda radio, gan i'n wedi Covid, yn lle gwylio teledu, o'n i'n gryndo ar y radio lot. A mae e'n gwmni i bobl, a fi weithiau yn cyfro sioe Caryl Parry Jones yn y nos, sydd yn mynd o 9 tan hanner nos, a ti'n sylweddoli pan ti'n neud rhaglen fel yna, gymaint o gwmniaeth i ti i rywun cyn bod nhw'n mynd i gwelyau. Ac oedd e'r un peth yn ystod Covid, achos oedd bobl yn gweud, o'n i stryglen yn ystod Covid, ond ar bnawn ddi Sadwrn, o'n i'n gwybod byddwn ni'n cael laff yn gryndo nhw'ch i'ch doi. A dyna, hynny yw, na be ni'n neud, yw ni jyst yn mynd mewn, ni'n siarad nonsens. Weithiau, fi'n drifo na, fi'n mynd, sa'i wedi gweld neb, sa'i'n gweld beth wedai ar y radio heddi, erbyn i fi gyrraedd na, mae sawl stori dy fi. Ond fi di dod i... I suppose ti'n rhoi ran o dy hunan mewn iddo fe. Ti'n gwybod hynny yw, bydden ni... O'n i'n stryglo weithiau trwy Covid, ond bydden ni byth yn gweud wrth y grandawyr, achos job fi oedd wneud i bobl eraill i deimlo'n well, i fe. Felly, ond mae ryds a finne, ni fel brawd a chwar, mae'n rhaid fi fod yn onest, a fi'n credu hwnna yw'r allwedd, hwnna sy'n bwysig, yw pan bod ti yn cydgyflwyno gyda rhywun, bod chi'n trysto'ch gilydd yn fwy na dim. Yn bendant. A weithiau, ni'n angofio, ni mor gyffyrddus, ti'n gallu angofio weithiau, mae pobl yn gryndo. Achos mae fel bod ni'n cael chat yn y living room neu rhywbeth. Ond ni'n lwcus iawn achos ni'n cael gwesteion briliant. Mae gwesteion wastad yn hyfryd ar y rhaglen, a ni'n neud bits bach nostalgia, ni'n cael quiz bach le fi wastad yn colli. Ond fi'n edrych ymlaen bob di Sadwrn i fynd i'n waith, sydd yn briliant yn diwe. Merch o rondda wyt ti, ac mae cymrondda a dy ardal yn agos iawn at dy galon. Fe dreilias ti 10 mlynedd fel cynghorydd siri Blaid Cymru, pan benderfynu cymryd y cam yma? Oedd e ddim yn rhywbeth o'n i di styried wneud, oedd e ddim yn rhan o'n plans, ond o'n i ar fwrdd y llywodraethwyr yn yr ysgol pan oedd yn ferch i'n ysgol. A nath rhywun... oedd hefyd yna, wnaethon nhw ofyn i fi rhyw flwyddyn cyn yr etholiad achos gweld fi yn siarad yn y cyfarfodydd yma, wyt ti erioed wedi ystyried bod yn gynghorydd? Na, dim diolch. A wedyn nhw, wel, dyle ti ystyried. A beth o'n i'n sylweddol y pryd oedd e'n mynd i sefyll, a wedyn oedd e wedi penderfynu, o fi rhy hen, ond fi'n wylo am y person na i wneud yn lle. Ac oedd e wedi spoto fi, ac oedd e'n meddwl bydden ni yn gallu wneud yn oreit. A wedyn, nes i feddwl am y peth, ac o'n i hefyd yn meddwl, wel, fel actor a rhywun yn y cyfryngau, mae wastad yn dda cael job arall wrth gefn, felly na ystyried y peth. Nes i siarad gyda bobl oedd yn cynghorwyr i weld beth oedd y commitment, pa math o bethau o ti'n neud, sawl cyfarfodydd oedd, a wedyn es i amdani a nes i sefyll ar gyfer yr etholiad a ennill, a wedyn nes i banico. A wedyn, nes i sefyll eto a nes i 10 mlynedd. Oedd e'n anoddach nag actio? Oedd unrhyw beth yn debyg? Oedd e'n anoddach nag actio, ond beth wedyn ni yw, mae'r sgiliau wedi helpu fi, a bod yn onest, achos, a hynny yw, fi'n licio pobl, yn naturiol fi'n berson sy'n licio pobl, a fi'n licio helpu bobl. Felly, yn hynny o beth, oedd bod yn gynghorydd yn siwto fi'r dim. Ond i ddim yn licio y cyfarfodydd le oedd bobl yn gweithio ar ei gilydd ac yn wleidyddol iawn, a ti just ti'n teimlo fel bod ti'n bangod y ben yn erbyn wal weithiau. Beth o'n ni moyn oedd wneud i'r gymuned le fi'n byw ynddo fe i edrych yn well, a o'n i moyn bod bobl yn y pisach na, a hefyd, fi wastad yn teimlo, os rhywun yn goffod cysylltu gyda cynghorydd i helpu nhw gyda rhyw broblem, maen nhw angen help erbyn hynny, ac o'n i'n hapus iawn i fod y person hwnnw. A weithiau, achos cyllid neu beth bynnag, weithiau mae rhaid ti fynd nôl a gweud, sori, fi di trial ond yr ateb yw na, wedon nhw na. Ond, felly ti'n wastad yn rhoi newyddion da i bobl, ond mae'n bod ti'n mynd nôl atyn nhw a gweud pam bod y cyngor wedi gweud na, maen nhw'n deall, a hefyd mae bobl yn just yn ddiolchgar o weld bod ti'n weithio, bod ti'n actually neud rhywbeth. Nes i gymryd o ddifri ac o'n i'n mynd i lot o bethau lleol, ond hynny yw, oedd yr angerdd gyda fi achos o'n i'n byw yn yr ardal a fi'n dal i fyw na, ac o'n i'n moyn helpu bobl. Ond wedyn fi'n credu bod sgiliau fi fel actores wedi helpu
wedi helpu fi, hynny yw bod fi'n gallu siarad yn gyhoeddus a pethau. Ond, be sy'n ffynnu nawr yw, fi wedi mynd mewn i gynhyrchu yn y 2 flynedd diwetha bod yn gynhyrchu'r llinell, a beth fi wedi sylwi yw bod y sgiliau fi wedi dysgu fel cynghorydd yn helpu fi lot yn y job na. Pan ddys ti'n gweld cyn yr haf, soniais ti dy fod i'n dechrau'r llwybr newydd fel cyfarwyddwr y tro hwn. Pam arall gyfeirio? Wel, cynhyrchydd, fi di cyfarwyddo'r blaen, ond cynhyrchu o'n i eisiau wneud. Ond mae gyda ti, mae llwybr, ti methu just cynhyrchu. Felly, ges i lawdriniaeth ar yng-nghefn rhyw 5 mlynedd yn ôl, a tra bod fi'n dod dros hwnnw adre, o'n i'n meddwl falle byddwn i ddim yn gallu bod ar lwyfan eto, neu byddwn i ddim yn gallu acto to, a bod yn gorfforol eto. So, be nes i, pan o'n i'n dechrau gwella, oedd penderfynu ail hyfforddi a wneud cyrsiau ar gyfer bod yn rhan o dîm cynhyrchu, mwyn yn y pen draw bod yn gynhyrchydd. Felly nes i hynny, a wedyn ges i job fel cydlynydd, a nes i sawl job fel cydlynydd yn y tîm, mewn gwahanol tîmodd ar gwahanol gynhyrchiadau, Saesneg a Cymraeg, a wedyn nes i symud lan i fod yn production manager. Erbyn hyn, fi'n gynhyrchu'r llinell, sef line producer. Felly job fi yw, 1, yw edrych ar ôl y cyllid, a wedyn 2 yw edrych ar ôl y criw i gyd, iechyd a diogelwch, a hefyd, gweda bod cyfarwyddwr eisiau gwneud stunt mawr, bod ni'n trafod, bod ni'n siarad yn gilydd, a bod fi'n trio wneud yn siŵr bod yr arian gyda ni i allu wneud y stunt na. Os na, bod fi wedyn yn helpu nhw i ffigro mas ffordd arall o wneud e. Felly fi'n cefnogi wedyn y cyfarwyddwr, ond hefyd y cynhyrchydd ei hunan hefyd. So mae'r cynhyrchydd yn gallu canolbwyntio ar y stori, y cyfarwyddwr, a'r ochr sort of creadigol, le wedyn fi'n cymryd dros yr ochr seithi a logistics i gyd, ac yn rhoi tîmodd yn ei lle fel colir y gwisgoedd, fel lleoliadau, goleuadau, bod fi wedyn yn ffindo'r bobl iawn i weithio ar y prosiect yna. Fi wrth y modd yn neud e, mae rai fi weid, fi wrth y modd yn neud e. So mae swydd pwysig dy ti yn y busnes? Ie, ond, ti'n fod, fi'n mynd ar set a fi'n cael lafft y bobl, achos fi yn credu mewn joio dy waith. Felly, fi wedi gweithio dy bobl yn y gorffennol sydd yn gweiddi lot, achos mae e'n lot o stres. A mae popeth yn dod lawr i arian i'r geiniog yn y pen draw. Felly, mae lot o stres ar bobl. Ond dwi yn bersonol ddim yn meddwl bod hwnna'n helpu neb. Ti'n cael y gorau mas o bobl pan bod nhw'n llai ofn, neu bod rhywun yn gweiddi. Felly, fi wastad yn teimlo ti'n cael y gorau mas o bawb, a mae bobl, os i ti'n creu awyrgylch, hapus ar set. Felly, pa dri chyngor fydde ti yn ei cynnig i ddisgyblion Llanhari heddi? Bydden ni'n gweud y peth cyntaf yw i gael yr hyder na i wybod bod unrhyw beth yn bosib, i gredu yn eich hunan. Mae rhaid i chi gredu yn eich hunan cyn bod chi'n gofyn i neb arall i gredu. Felly, i weithio ar eich hunan hyder a gwybod bod unrhyw beth yn bosib, dim ond bod chi'n gwybod beth chi moyn yn y pen draw, ffindwch chi ffordd i gyrraedd yna. Hwna yw'r peth cyntaf byddwn ni'n gweud. Yr ail beth byddwn ni'n gweud yw i gofleidio'r iaith Gymraeg, achos fel wedes i, es i am flynyddau yn rydfelyn o beidio siarad Cymraeg, a licen ni sy'n ni'n gallu cael y blynyddoedd yn ôl nawr, ond fi'n falch bod fi wedi cael y light bulb moment na yn Llanhari pan nes i, achos mae ieithoedd a mae'r iaith Gymraeg yn, ddim jyst yn agor drysau, ond mae'n rhan o'n hunaniaeth ni, mae'n rhoi gwreiddiau i ti, ti'n gwybod o le ti'n dod, a fi'n credu, a wedyn o hynny, mae swyddi yn dod, mae cylchoedd eraill o ffrindiau yn dod, mae jyst drysau yn agor, ond yn fwy pwysig na hynny, i fi, mae jyst yn rhan o fi erbyn hyn. As dim byd yn plesio fi yn fwy na gallu siarad Cymraeg yn ferchu, mynd i'r siop ti'n gwallt gallu siarad Cymraeg, mynd i'r deintydd, siarad Cymraeg y deintydd yn fyna. Mae'n lyflu, ac o'n i ddim pan o'n i'n ifanc, falle yn sylweddoli ni ar y pryd, ond diolch byth dis i mynd in, a nes i sylweddoli hynny. A wedyn, y trydydd peth bydden ni'n gweud, sydd yn rili bwysig, a falle bod fi yn berson sydd yn gwisgo rose tinted glasses, fi wastad yn gweld y gorau yn bobl, yw jyst i fod yn garedig, i fod yn berson neis. Dwi'n costi unrhyw beth i fod yn berson neis. A fel wedes i yn sgil yn waith i, sdim diddordeb dy fi mewn gweithio gyda bobl crac neu cas, bobl sy'n gweiddi, achos
mae hwnna just yn neud i bawb arall i deimlo'n tens ac yn stressed ofnadw. Felly, mae eisiau just cofio drwy'r amser. Mae bobl yn mynd trwy pethau hunan fyd, a weithiau ni ddim yn ymwybodol ohono fe, a sdim ots faint o bwysau ti yn bersonol o dan o fe, mae eisiau just bod yn garedig i ti dy hunan, ond hefyd i bobl eraill. Mae rhaid i ti. Ac i gloi, pa drwy gair sydd yn crynhoi Shelley yn 2024? Yn 2024. Prysur. Hen, nawr bod fi'n hanner. Ond cyffroes hefyd am y dyfodol o ran yn gyrfa, bod yn onest, a'r teulu. Felly, diolch o galon i ti am ymuno â ni heddi a rhannu gymaint o brofiadau a chyngor a bod yn rhan o ddathliadau 50 Ysgol Llanhari. Rydyn ni wedi mwynhau'r awr hon yn fawr iawn. Fi fyd, diolch yn fawr iawn am y cynnig, wir, diolch. Unrhyw beth allan neud i helpu Llanhari, gwedwch, please. Diolch. Diolch i'n gwestai ni heddiw a diolch o galon i chi am wrando ar bodlediad Llwybrau Llanhari, ddathlu'r. Rydyn ni'n gobeithio'n farwch bod chi wedi mwynhau y podlediad diweddaraf. Os wnaethoch chi fwynhau, croeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. 5 seren, please. Cofiwch dan ysgrifio i glywed mwy o benodau, lle bynnag, sut bynnag rydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Llwybrau Llanhari fwynhau mwy o podlediadau. Cofiwch rannu ein podlediau gyda'ch teulu, ffrindiau a'r byd i gyd. Os hoffech chi wybod mwy am ein hysgol ni neu os hoffech gysylltu gyda ni i rannu eich straeon a'ch atgofion difyr, bywiog a chofiadwy o'ch llwybr a'ch cyfnod chi yn Ysgol Llanhari, ewch chi'n tudalen Instagram a'n cyfrif X @Cymraeg Llanhari neu ewch chi'n gwefan llanhari.cymru. Diolch unwaith eto i chi am eich gwrandawiad a'ch cefnogaeth i'n podlediad ni. Hwyl! Yn dathlu hanner can mlynedd. Podlediad teulu Llanhari.